lokui kali ini kita akan review RTSE pantong radius transformer untuk kabel lokui selamat pantong itu selamat untuk kita akan review bercos pantong radius untuk 5 15 untuk swa itu nomor itu ingin cetak Oke, okay, nah di sini saya akan mereview dan bagaimana cara memasang dan melepas hardcase Phantom Transformers di HP Redmi 5G. Hardcase ini seharga rp 27.000 dengan ongkirnya guis. Jadi rekomendasi banget untuk kalian guis. Hardcase ini tampilannya mewah seperti HP gaming. Oke, okay, nah ini HP saya Redmi Note 10 5G. Kebetulan samping bagian kirinya rusak guis karena digigit tikus. Kok bisa ya tikus makan kes? Kemarin tikus makan sabun di kamar mandi sampai dibawa ke atap guis, ngakak sumpah. Oh ya bahan ini yang hitam itu karet namanya kes shockproof. Kayak soft kes sih, tapi pinggiran sudutnya mah keras, GK loyo. Kalau kesnya dilepas itu mudah seperti soft kes, soft kes itu bahan lunak. Oke, di sini saya akan kasih tutorial cara memasang hardcase yang benar agar HP kalian aman dan tidak lecet. Hardcase ini berbahan keras, guys. Mau masukin aja susah, harus pakai ini caranya. Mungkin kalian tidak menyadari hardcase Phantom Transformers ini ternyata secanggih ini. Nah, cara yang benar tuh seperti ini. Apakah kalian melihat dua warna yang berbeda di pinggirnya? Nah, itu sebenarnya dua warna saling menempel, tapi tidak permanen, ini bisa dibuka dengan mudah. Karena yang warna biru itu untuk tampilan dan standing guis. Jadi artinya yang warna biru itu bahan keras polikarbonat, kalau yang hitam lunak seperti karet. Nah, langsung aja kita ikuti caranya. Oke okay ya, mohon maaf apabila ada kesalahan dalam video ini. Bantu support channel ini dengan klik like, komen, dan subscribe. Dapat salam dari Ikhwan Divergen yang baik hati tidak sombong. Semoga sehat selalu, dan sukses banyak rezeki. Terima kasih sudah berkunjung.